Khulumkha tei lamsogo Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel o, ang norokni logi tongo Khirut Debbarma, tinini Kokborok Koktwma rok wngkha. Lakshmi mwtai hani mang swnamo paile hoile wngjak Kumbur Parani hani mang tangnairok. একটু গ্যাপটা তো ঢুকুন। আর দরজাটা তো পুরো ভেঙে গেছে। রাকেশ, দরজাটা বন্ধ করো। আমরা আশা করছি, আশা অনুপাতে তো কোনো ব্যবসা নাই। হ্যাঁ, আশা অনুপাতে ব্যবসা নাই, কিন্তু এবার প্রতিমা শিল্পীরা মানে চলাটাই কঠিন হয়ে যাবে। মারাত্মক খারাপ পরিস্থিতি তো ব্যবসা বাণিজ্য। জিনিসের দামপত্র কি বেড়েছে বা মূর্তির দাম বেড়েছে? আমরার যে সাজ সরঞ্জাম, তার দাম তো মানে গতবারের থেকে অনেক বেশি দাম, কিন্তু আমরা মূর্তি বিক্রি করতে গিয়া তো আমরা সেই রেটটা পাই না। হ্যাঁ। লাস্ট বাজারে কি যাইব, বাজারের পরিস্থিতি কিরকম হইব, বোঝাটা খুব কঠিন ব্যাপার হয়ে গেছে। খুবই খারাপ গেছে। অখন লাস্ট লক্ষ্মী, এটার উপর ভরসা সবটা, কিন্তু লক্ষ্মী কিরকম যাইব অখনো কওয়া যাইতেছে না সঠিকভাবে, সঠিকভাবে কওয়া যাইতেছে না, কিন্তু খরচ তো আমরার খুব বেশি। বাজার যে কিরকম যাইব ততটা বোঝা যাইতেছে না। বোঝা যাওয়ার মতো না। হ্যাঁ, অর্ডার অন্যান্য বছরের থেকে অনেক কম অর্ডার কম। এই দুর্গা পূজার পর এবার এই লক্ষ্মী পূজা, দুর্গা পূজায় সেরকম ব্যবসা হয়েছে আপনাদের? আমি তো প্রতিমা গেছে বছরের মতন মোটামুটি ভালোই গেছে, 20 শতাংশ। আশা রাখি লক্ষ্মী প্রতিমাও মনে হয় ভালো যাওয়ার কথা। কিন্তু আপনার মহামারী লকডাউনের কারণে একটু বাজারটা একটু অন্য ধরনের, একটু ড্যামের দিকে আছে। তো সে বাজার ভালোই বা মোটামুটি ভালোই বা। Osa mwtai naina thangthani chuak nungjak siklarok bai romphre sopre khlaijakha khoroksa sikli bwrwi. Osa mwtai naina bagwi palrok bai aulio ongkhorwi mwkhang somsamung mankha. Langmao omohairok uansugwi phano manya. Hasteni naimwthang naikolnairokni simi chengwi Mohila Commission, Mohila Morcha joto joraono bwrwirokni bagwi kok kaham sao. Phiyaba hasteo Baul rwchapnaini sajwkni sakao romphrejakmung wngkha tabuksak jora siring. Hasteo kerong tongo, hasteni neta twidulnairokni simi chengwi jotono lukurokni bwskango kok narugo. Hasteono tomung kerong tongkhe rode romphrejakhamu luku rwchapnaijwk. Palrok bai baksa osa mwtai naina ongkhorwi lamani kwcharono khuk hamya kok sajakha. Aboni loge loge bwsako yak rikha kisa misa siklarok tei video khlaikha chuak nungjak khorokchini siklarok. Haste gwnangwi luku rwchapmung rwchapnaijwkni sakao romphrejakmani patimung sawi manbaikha. Tei omono twi mungsa motha, mungsa thwngrwng bodol kok sama nukyakho. Hasteni bwrwirokni sakao romphre sopre khaijakmano twi bwrwi twidulnairok siring khe achugwi tongo, phiyaba phatar hasteo omohai patimung wngkha hinkhe lama kwlwi riwi lama himbodo khlaio kwrak majra rina sanwi. O patimungno rwksawi luku rwchapmung rwchapnai puila bwkhak thanao case khlaina bagwi soiliya. Ulo Amtoli thanani naimwthang naikolnairok case no yago nawi khoroksa koksiljaknaino romkha. Romjaknaini mung Sanjit Barman hinwi sakha Amtoli thanani OC. Omo hai patimung bai hasteo bwrwirokni sakao hamya khlaijakma bangwino tongo. Abo baino sawi mano thwngrwng bodolrok bai kwrwngjak tongkhe simi bwrwirokni sakao patimungni bagwi kholao ongkhoro bwrwi motha. Omo hai mothano selengo hasteni joto lukurok. আমাদের নলেজে এসেছে ভাইরাল নিউজটা, এবং অ্যাকর্ডিংলি আমরা সঙ্গে সঙ্গে আমরা এনকোয়ারি করি এবং এনকোয়ারি করে আমরা আইডেন্টিফাই করি। আইডেন্টিফাই করে আমরা কমপ্লেনেন্টের সঙ্গে কথা বলি। সে কমপ্লেন দিতে রাজি ছিল না, বুঝিয়ে আমরা কমপ্লেন নিয়েছি এবং as per complain specific case আমরা রেজিস্টার করেছি এবং সঙ্গে সঙ্গে মেয়েটা যে prime accused, prime accused Sanjit বর্মন, মেয়েটার অভিযোগ যার বিরুদ্ধে স্পেশালি, ওকে আমরা সঙ্গে সঙ্গে অ্যারেস্ট করি ওর বাড়ি থেকে এবং কালকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। আর কি কি ধারায় আপনারা এই কেসটা নথিভুক্ত করেছেন? 354A, within bracket, oblique, Roman 2, oblique 354B and 34 IPC তে আমরা কেস দিয়েছি। স্যার, আপনাদের As per complaint of complainant. Sir, আপনাদের প্রাথমিক দৃষ্টিতে কোন জায়গাটা ঘটনাটা হয়েছিল, কি পেয়েছেন? না, এটা হয়েছে নিশ্চিন্তপুরের কাছাকাছি, নিশ্চিন্তপুরের কাছাকাছি, এক্সট্রিম বর্ডারের কাছাকাছি হয়েছে। আর বাকিটা আমরা দেখছি। মানে কি হয়েছিল? কি হয়েছিল এটা তো তদন্তে বেরিয়ে আসবে, এখন তো ইনিশিয়ালি কিছু বলা যায় না। Bharatni kwchar haphangni samung tangwi chajaknai lukurokni bagwi chaya wngjak kerong raidano chajaya wngwi khorang tisakha BMS. Bharatni kwchar haphangni samung tangwi chajaknairokni bagwi chaya kaitham shromo code no chajaya wngwi BMS Salthang Tripura Hangkhor Committee ni jugalma bai hangkhor gwnangwi hasteni Rabindra Bhavan bwskango jotoi kaichitham sanmungno twi chajayani khorang tisakha tei lama himbodo khlaikha. A salni samung bwtangni simi kok sana thangtani mothani twi dolnai sakha, jesuk sal jora kwchar haphang samung tangwi chajaknairokni bagwi chaya wngjak kerong raidano rosoi nai sak jora Bharatiya Mojdur Sangho choba khlai thangnai hwnwi sawi khwnarikha. কেন্দ্রীয় সরকার যে নতুন যে লেবার কোড 2020 সংসদে পাশ করিয়েছে, সেই শ্রমিক বিরোধী যে বিলগুলো পাশ করিয়েছে, তার প্রতিবাদে আমাদের এখানে আজকে সভা। সেই সভার অঙ্গ হিসাবে আজকে আমরা সবাই এখানে জড়িত হয়েছি এবং যতদিন না পর্যন্ত কেন্দ্রীয় সরকার যে শ্রমিক বিরোধী যে ধারাগুলো যুক্ত করেছে, সেই ধারাগুলো সংশোধন না করবে, ততদিন পর্যন্ত ভারতীয় মজদুর সংঘ সমস্ত শ্রমিকের জন্য নিরন্তর প্রয়াস চালিয়ে যাবে, যাতে শ্রমিকরা তার ন্যায্য দাবি এবং তার যে আইনি সহায়তা, সেই জিনিসটা তাদের জীবনে পরিলক্ষিত হয়। তার জন্য আমরা আজকে এখানে মিলিত হয়েছি। এবং ধারাগুলো কি কি? ধারাগুলো হলো, প্রথমত আপনার যে ইন্ডাস্ট্রিয়ালের মধ্যে আগে যে বিভিন্ন ইন্ডাস্ট্রির মধ্যে 100 শ্রমিকের নিচে যদি হতো, তো আপনার এখানে শ্রমিক আইন লাগু হতো না। কিন্তু ভারতীয় মজদুর সংঘের প্রথম থেকেই দাবি যে 100 জন নয়, 50 জনের জন্য, 50 জন করা। কিন্তু সেই দাবি তো মানেইনি কেন্দ্রীয় সরকার, উপরন্তু তারা 100 থেকে বাড়িয়ে 300 করিয়ে নিয়েছে। যে 300 জনের নিচে যদি কোনো ইন্ডাস্ট্রিজের মধ্যে কোনো শ্রমিক থাকে, তো সেই জায়গাতে শ্রমিক আইন লাগু হবে না। That means তারা না আদালতে যেতে পারবে, না তাদের কোনো সামাজিক সুরক্ষা আছে, না কোনো তাদের ওয়েজেস কোনো সুরক্ষা আছে। ওটা হলো একটা জিনিস। আর দ্বিতীয়ত, আগে যে কোনো শ্রমিকের যদি 10 জন থাকতো, তো এখানে শ্রমিক আইন লাগু হতো। তো এই জিনিসটাকেও ইনক্রিজ করে কেন্দ্রীয় সরকার 20-তে মানে বৃদ্ধি করে নিয়েছে, যে 10-এর বদলে 20 জনের নিচে হলে সেই জায়গাতে শ্রমিক আইন কোনো সময় লাগু হবে না। এটা একটা ব্যাপার। তো এরকমভাবে যেই মানে শ্রমিক আইন বিরোধী যেই প্রাবধান পাশ করেছে কেন্দ্রীয় সরকার, তার বিরোধিতায় আমরা আজকে মাঠে নেমেছি। Osa mwtai paidrop siku luku hamrini kokno uansugwi samungno twi lama ongkhorkha CPM bodol. Osa mwtai paidrop siku luku hamkraini samungno twi lama ongkhorkha CPM bodol. Srangsalo CPM bodolni bwkhakni wngwi Suman Dasni twi dulma bai kaisa bodol Salgra Hangkolni sakham tangphang Doctor Jagadish Debbarma tei Belonia PWD tangphang Dilip Dasni thani deputation rikha. Rajnagar Bidhan Sabha achukthaio CPM haphangni jorao chengsajakmani o sakham nok, rungnok building no khobwi kwbangma mwthakjak tongma samungno dati dati paina bagwi kainwi bedekni tangphang thani swilai rikha CPM bodolni bwkhakni wngwi. Deputation o manjakha CPM Belonia Committee ni adong Modon Chaudhary, Amrit Lal Das, Monoranjan De tei sikla neta Rakesh Biswas sanmungrokno dakti subungna bagwi koimung narwkha borok. Rajnagar বিধানসভা এলাকার বিশেষ করে বেশ কিছু উন্নয়নমূলক কাজ, যা পিডব্লিউডি দপ্তর এবং স্বাস্থ্য দপ্তরের অধীনে প্রায় 3 বছর পর্যন্ত কাজগুলি শুরু হয়েও সমাপ্ত হচ্ছে না, শেষ হচ্ছে না। এর জন্যেই আমরা আজকে এসেছি, এখানে এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়ারের সঙ্গে সাক্ষাৎ করেছি। তার আগে আমরা সিএমও সাহেবের সঙ্গে সাক্ষাৎ করেছি। বিশেষ করে এই কোভিড-19 পরিস্থিতিতে চিকিৎসা ব্যবস্থাকে আরও উন্নত করতে গেলে রাজনগর ব্লক হেডকোয়ার্টারে সিএইচসি করার ঘোষণা আগেই হয়েছে। 2016 সাল থেকে কাজ শুরু হয়েছে। এটা কাজ শেষ হয়ে গেছে, 2.5 বছরের উপরে হয়ে গেছে। আমাদের গভর্নমেন্ট থাকার সময়ে, বামফ্রন্ট থাকার সময়েই কাজ প্রায় শেষের পথে, কিন্তু প্রায় 3 বছর হয়ে যাচ্ছে স্টাফ দিয়ে সিএইচসি চালু করার যে উদ্যোগ, সেটা গ্রহণ করা হচ্ছে না। আমরা দাবি জানিয়েছি, মানে, খুব দ্রুত যাতে এই সিএইচসিটা চালু করা হয়। রাধানগর প্রাথমিক হাসপাতাল 17 সালে শুরু হয়েছে, কিন্তু 24 ঘন্টা পরিষেবা পাওয়ার যে কাজ এখনও করা হচ্ছে না, এটা যাতে দ্রুত করা হয়, সেই দাবি আমরা করেছি। নিহারনগর প্রাথমিক হাসপাতালে প্রায় 1.5 কোটি টাকা ব্যয় করে একটি বিল্ডিং নির্মাণের কাজ শুরু হয়েছে 16 সালে, এখনও শেষ হচ্ছে না। আমরা বলেছি দ্রুত কাজ শেষ করে সেখানে যাতে রুগীরা থাকতে পারে, 10 সিটের ইয়ে করা, বিল্ডিং করার সমস্ত টাকা পয়সার কোনো অভাব নেই, তো কেন কাজ শেষ হচ্ছে না? বরপাথরি দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয়, এটাও প্রায় 4 কোটি টাকার কাজ। বিল্ডিং শুরু হয়েছে 16 সালে, এখন পর্যন্ত শেষ হচ্ছে না। এরকমভাবে এই পরিকাঠামো নির্মাণের যে পরিকল্পনা আমরা নিয়েছিলাম, প্রায় সমস্তগুলি পড়ে আছে, কোনো উদ্যোগ নেওয়া হচ্ছে না। এই জন্যেই আমরা এসেছি। রাস্তাঘাটের অবস্থা তো বেহাল অবস্থা। রাস্তাঘাটে যে কোনো কাজকর্ম হচ্ছে ঘটনা তা না। আমরা দাবি করেছি যে কাছারি মোড় থেকে গৌরাঙ্গ বাজার প্রায় 30 কিলোমিটার রাস্তা, এই রাস্তাটা বামফ্রন্ট সরকারের সময়েই এটাকে প্রশস্ত করে উন্নত করার পরিকল্পনা নিয়ে টেন্ডার করা হয়েছে। আজ অবধি এই কাজ এখনও শুরু হয়নি। তো বারে বারে নাকি টেন্ডার করতে হয়েছে, এখন শুনেছি টেন্ডার প্রায় ফাইনালের পথে। আমরা বলেছি আর দেরি না, এখনই শুরু করতে হবে। আমরা দাবি করেছি এই বরপাথরি থেকে তুলামুড়া রাস্তা, সোনাপুর থেকে মনাইপাথরের রাস্তা, গাবতলি থেকে ডিমাতলির রাস্তা, এগুলি দ্রুত সংস্কার এবং উন্নত করতে হবে। কেন হচ্ছে না এগুলি? এই যে পিয়ারবাড়ি থেকে ভবানীপুরের রাস্তা, আমাদের থাকার সময়ই এটা স্যাংশনকৃত, এখনও হচ্ছে না। এর বাইরে আছে রাধানগর থেকে ডিমাতলি, একিনপুর, গৌরাঙ্গ বাজার হয়ে সিদ্ধিনগর আইবিবি রোড। যদিও এটা পিডব্লিউডি কিছু করে না, আমরা তাদের দৃষ্টিতে নিয়েছি। যাতে দপ্তরের মাধ্যমে সিপিডব্লিউর সঙ্গে যোগাযোগ করে এই রাস্তাটা সংস্কার করা হয়। Khajani okra chakra takhuk bukhuk phayung hanuksong Swrangchati TV channel cherairokni bagwi panda songjana nai tongo. Rwchapna mwsana kwrwng, koklop koktang sana kwrwng, omohai cherairokno twiwi. Tomung keboni cherai rwchapna mwsana koklop koktang sana kwrwng tongkhe Swrangchati TV channel bai manjuna bagwi koihoro. Chwng cherairokno twi panda khlainai. Chini nikuma Advisor Chomoni, nearby Cosmopolitan Club, koktuk number 913812305689 eba 9366560798. O koktuk number bai kwrwngna bagwi koihoro. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, boro thangnai, saboni thani thangnai, sabono swngkhe kaham kok biti mano eba jora kwrwi habar nokrogo thang lasu khlai palaithani bagwi. Borokni bagwi belai no kaham koktwma tei kaham sep tongo nini ani sampa nok ariono. Nogo tongtwtwi, habar nogo tongtwtwi eba jephuru phano swrapsa jora kwrwiwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o nikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanoyantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o nikumao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni bagwi kaisa kaham koktwma tubui phaikha Swrangchati Kokborok Koktwma channel. Hasteo kwbangma Kokborok koklop, koktang, kothoma bwsa swinai kwrwng tongo. Baksa swi karina sep mankha, baksa swi karina sep mayarokbo tongo. Borokni bagwino Swrangchati Kokborok Koktwma channel kaisa sep tubui tongo juda khlaiwi. Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni bisingtwi hatibo waisa khlai juda juda koklop, koktang, kothoma bwsa swinairokni swimungrokno thumwi poriwi sawi khorang bai awai khlaijaknai Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni TV, YouTube tei Facebook twi. Haini bai je rok koklop, koktang, kothoma bwsa rokno Swrangchati Koktwma channel o koklop, koktang, kothoma bwsa porimung patani bisingtwi awai khlaina muchungjago, borok Swrangchati Koktwma channel ni kokduk eba WhatsApp number bai kwrwngwi mano. Je rok swimung hornai borok borokni swimungni logi nikuma, contact number, mangpili eba photo horkhe belaino chanai, tamni hwnba abo Swrangchati Kokborok Koktwma channel ni thani bo khatijak tongnai. Sabo bwswk kaham tei kaibwswk swimung horkha, hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa khorang bai sawi khwnarwjaknai. Jotoni slai nangkukmani kok khe hatibo waisa koklop, koktang, kothoma bwsa porimung pandao je rok swimung hornai borokni bagwi Swrangchati Kokborok Koktwma channel sokat yapharnai tei bisi khonwi je rokni swimung kwbang horkha tei kaham swimung horkha abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sokat rwjaknai. Abotwi rokno sai saiwi bisibo waisa sorkar rwjakma karwi bisibo waisa Kokborok kokrwbai bwlai karijaknai Swrangchati Kokborok koktwma channel ni bisingtwi aro swimung rohornairokni swimungno sapogwi karijaknai. Haikhe Kokborok kokrwbai hamjaknai, khukrwbai kwrwng, swi kwrwngrok norok leryawi dakti dakti khwlaino Swrangchati Kokborok koktwma channel no rwjak kokduk number bai kwrwngwi norokni swimungno horwi mankha. Paithago Kokborok kokrwbai hayungni kuchuk khamplaio achukthai manthokno hwnwi jotono kha kaham tei chibai yapharo. Hambai. Tini sak jorani bagwi Swrangchati Kokborok koktwma o aswk jorano, norok ulni bagwi naitongdi Swrangchati Kokborok koktwma.